Kristjan ja mina taas kord siin. Käes on järjekordne väike update. Pole juba mitu nädalat ühtegi videot teinud. Ja oleks paras aeg teha väike ülevaade, mis selle ajal sul on toimunud. Sellepärast, et pole ühtegi huvitavat videot teinud. Tegelikult pole nagu ühtegi videot teinud. Olen siin tegelenud rohkem muude asjadega. Jõudsin natuke aeg tagasi valmis ühe uue looga, mille ma panen varsti ülesse. Jälle üks selline instrumentaal lugu. Siis osta.ee-st oleme ostnud päris palju asju. Ja kuna nüüd on mul tulemuseks projekt, millest ma räägin hiljem, siis selle jaoks on mul ostetud mõningad asjad. No, tegelikult mitte väga palju. Muretsesin kaks sellist näidikut. Üks on ampermeeter ja teine on voltmeeter. Voltmeetrit ma ilmselt võibolla kasutan. Ampermeetrit küll võibolla mitte, sellepärast, et see näitab kuni üks amper ainult. Mis on natuke vähe, sellepärast, et projekt, millega ma nüüd alustan varsti ilmselt paari nädala jooksul, siis sinna läheb natuke rohkem ampereid. Ma arvan, et 20 või midagi siukest. Siis muretsin kosta.ee selliseid orava puuriventilaatoreid mõned. Päris head. Puhuvad päris korralikult. Siis ostsin ka akupankasid. Kolm tükki juurde. Sellepärast, et akupangad on kogu aeg tühjad ja kogu aeg viitsi laadida ja kogu aeg on neid vaja. Sellepärast, et me ostsime mõningad uued asjad. Okei, tegelikult need ei ole uued asjad, need on kasutatud natukene. Kes teab sellist asja nagu PS Vita, siis on kaasas kandnud PlayStation põhimõtteliselt. Ja sellel on päris palju huvitavaid mänge. Minu versioon on PCH1104. Carolil on 2000 seeri oma, mis on uuem, mis on slim. See on originaal PlayStation Vita. Sellel on paar. Tegelikult on üks suur probleem sellel. See on mälukaart, mis on väike. Probleem on aga selles, et see mälukaart ei ole tavaline mälukaart. On mingi PlayStationi mingi clusterfuck special snowflake mälukaart, mis on ülikallis. Lihtsalt mingi 16 gigabaitin mälukaart maksab 30 eurot ja 32 gigabaitin maksab mingi 70 eurot, mis on nagu oh my god. Tollest ma saaksin osta looterist, osta.ee-st PS Vita, mis maksab 76 euri. Ma saaks ka mängu, sest mängud on ka päris kallid, sest 20 euri mäng vähemalt 20-30 euri lõdval. Ja siis ma saaks ka adapteri, kuhu ma saaks panna microSD mälukaardid. Aga ma ei tea, kas ma tahan seda osta, sellepärast, et mul on tegelikult endal ka olemas selline asi nagu PlayStation Vita Slim 2000 seeri oma. See on PCH2008. Sellel oli üks väike probleem, see parempoolne joystick ei töötanud korralikult, aga praegu toimib normaalselt. Ja selles on praegu 4 gigabaitine mälukaart, sest ma panin 8 gigabaitise siia. Muidugi kohe peale seda, kui ma need ostsin, oli vaja need ka ära häkkida, sellepärast, et come on, mängud on ülikallid ja torrentist on ülihea mäng alla tõmmata. Mul on siin mõned mängud siia tõmmatud, 8 gigabaiti peale kahjuks ei mahu neid eriti palju. Häkkimise poole pealt tegelikult võrdlemisi lihtne. Handcore tuleb alla tõmmata, VitaShell, update blocker ja kuna mul on versioon 3.72, siis on ka selle jaoks vähe spetsiaalselt programmi, mis on kõik netis olemas. Ja kui YouTubest otsida, siis saab häkkimise jaoks kõik tutoriali ja kõik failid ja kuhu mida panna ja täpse süsteemi. Ja mul ei ole siiamaani kummagagi nendest probleeme olnud, et mõlemad on ära häkitud. Nii et jah, ja kõvasti piraatmänge, nii et torrentist on võimalik tõmmata 100 gigabaitide kaupa mänge, nii et mul on vast üle paari saja mängu võibolla praegu. Ma tõmbasin Worms Revolution, siis Super Meat Boy, Sly Cooper, kaks versiooni, Thieves in Time ja Sly 3, Honor Among Thieves. Imag Instruments on selline väike muusikaprogramm, mille ma tõmbasin küll PlayStation Storest alla, täiesti tasuta. Siis ma tõmbasin ka Fruit Ninja ja Flying Hamster HD, mis on lihtsalt üks paras clusterfuck mäng.
rallimänge mängisin ka ja teisi mänge ka ja siiamaani põhimõtteliselt kõik mängud on toiminud. Nii et jah, hea selline deal. Sellel on ka selline huvitav PlayStation originaalil on ka selline võimalus, et saab panna päris SIM-kaardi siia sisse ja saab kasutada ka 3G võrgus. Nüüd ma seda tagasi siia meil või. Õige, pidi panna. Ja siis, jah. Mängu mul hetkel sees ei ole ja siin on ilmselt mingi port veel. Päris täpselt ei tea, mis see siis oli. Ilmselt mingi video või mingi sõike asi. Kasutab väga special kaablit. Ta on küll USB, aga ta ootus on selline, nii et jah. Muidugi tolle Lutri PS Vita, mis oli 76 eurot, oli kaasas ka laadja ja ta adapter, mis oleks väga kasulik. Siis saaks palju rohkem mänge tõmmata, aga pole ka väga hullu sellepärast, et mängid ühe mängu ära, tõmmad maha, tõmmad teise mängu peale, pole hullu. See gameid jäävad ka alles, nii et nüüd jäävad mälukorrandi peale. Nii et jah, ja siis ma saan näidata, milline näeb välja see Special Snowflake mälukaart, mis on nagu totaalne clusterfuck, miks ei saanud panna tavalist Eesti mälukaarti. Jumal seda teab. Nii et selline see PS Vita kuredi fucking mälukaart ongi reisk. See on küll 4 gigabaiti, aga mul on tolles originaal PS Vitas esimeses. On sees 8 gigabaitine, mis on ilmselgelt vähe. Aga juhul, kui keelegi on PS Vita mälukaarti, siis tinistage mulle. Äkki ma tahaksin osta seda. Muidugi sobiva hinna eest. Siis, mida veel? Olen kõvasti Farming Simi mänginud. Uut mappi ja siis väga muud jällegi. Nüüd tõest ei hakka rääkima sellest. Sest seal on olukord natukene laabunud. Ja mõningad probleemid on juurde tekinud, aga nendest me ei räägi. Mitte sellepärast, et mul ei lubataks rääkida, vaid need ei ole lihtsalt huvitavad. Siis veel. Uutest videotest. Põhimõtteliselt uusi videosid tuleb omajagu. Kõigepealt tuleb video sellest, kuidas sisustada oma GM laborit, sellepärast, et ma ei tea, võibolla keegi huvitab. Teeb väikse laborituuri, näitan, mis asjad mul on, kust on võimalik neid saada ja nii ja naa ja mida on võimalik asendada, sest olgu mõnus, et kõik asju, mis mul on, ei pruugi võibolla leida igalt poolt, aga kindlasti on nad olemas ja on ostetavad, muidugi kallimalt, kui mina need sain, aga ikkagi. Siis, nagu ma rääkisin, siis on mul ta automaatikavärk. Ma üritan teha nüüd uut toitesüsteemi kontrolleri. Umbes sellist nagu mul on keldris, ainult nüüd teen ta natuke kompaktsema ja teen vähem ühendusi sellepärast, et vanal on pinge kadu või pinge langus kaablites on päris jõhker, isegi kui 10 ampit tõmmata ainult. Nii et see muudatus kindlasti tuleb. Siis kasutan seal ka Siemens logo 8 koos ekraaniga. Nii et toosab kindlasti huvitavam olema. Ja siis seal on võimalik muuta aega niimoodi, et ma ei pea kuugi programmi sisse minema, vaid saan lihtsalt jooksvalt muuta. Teen ka huvitav mõned funksioonid talle juurde. Ja ongi põhimõtteliselt kõik. Muidugi ma jätan vana ilmselt alles ja siis kasutan uue jaoks olemasolevaid asju, sest neid on tegelikult piisavalt. Programm on arvutis valmis tehtud. Elektriskeemini pole veel päris jõudnud. Kuigi mingi asi on juba valmis tehtud, aga võibolla seadub natuke timmida veel. Ja siis need asjad. 18650 akud. Need on väga huvitavad. Ja muidugi on huvitavad ka need liitiumakud, mis sooja saades teevad väga huvitavad asju. Nii et kindlasti lähiajal on oodata ka videosid, kus me näitame liitiumakudele, mul on neid kaikiseid liitiumakusid ka veel päris palju, näitame neile natuke tuld ja vaatame, mis nendega siis juhtub. Vähemalt siiamaani, mis ma olen testinud, kõik on, okei, enamus tegelikult, on põhimõtteliseks mürsuks muutunud. Nad lihtsalt siit otsast hakkavad rävedalt fintima ja fucking flame'i ja smoke'i ja värki on täiega.
ja siis nad põhimõtteliselt tõusevad lendu lihtsalt. Ja jah, ja nad lenduvad natuke aega, mis on päris huvitav. Aga natuke ohtlik. Nii et kindlasti video ka sellest tuleb ja hiljuti ma proovisin ühte liitumakut soojendades, siis ma soojendasin küll ühte külge ainult ja hoidsin kruustangide vahel. Ja mis juhtus oli see, et liitumak plahvatas. Nii et jah. Ja et ma põhimõtteliselt tean, mis nendega juhtub ja kui keegi tahab YouTube'ist otsida, siis kindlasti on olemas ka videosid, mis näitavad, et mis juhtub, kui liitumaku siit üle laadida või soojendada või mida iganes. Või auk sisse teha või pooleks murda, sest ma olen kirvega neid pooleks raiunud, aga midagi tihti pole juhtud. Nende kohta ma ei oska nii täpselt öelda, need on vanad läpakakud ja mul on siin ka kuskil on veel ühed akud, mis on nikkel, metall, hüdraat akud või mis need iganes on. Ja siis testime ka tavalisi laetavaid akusid, et mis nendega juhtub, kui me neid soojendame ja siis võrdleme näiteks, et mida see flatback liitium aku teeb ja mida teeb näiteks 18650, et kindlasti see video on ka tulemas. Ma ei tea, kas ma teen seda õhtul või päeval, öösel on selle mõni huvitavam teha, sest siis on ta leeki ja värki rohkem näha, aga võibolla tegin päeval, päris kindel ei ole veel, aga jah. Ja siis midagi muud väga ei ole, selliseid väikseid nipet-näpet asju on veel ostetud ja praegu on teil üks pakk, kus on üks asi, mida mul on vaja selle jaoks, et ma saaksin oma kontrollpaneeli ehitamisega alustada. Ja siis üks kilp on veel, tegelikult on paar kilpi, mida ma tahaksin osta. Ja ühel on ka kontroller sees, Easy Eaton. Ja aga muud midagi nagu ei olegi. Nii et jah, selline väike update ja väike tutvustus, et mis lähiajal on tulemas. Kindlasti ma panen ka oma tule uue loo video üles kunagi. Ma nüüd ei tea kuna. Võibolla järgmise paari nädala jooksul, võibolla varem, võibolla hiljem, päris täpselt ei tea ka. Jah. Kindlasti on veel neid väikseid vaheupdate tulemas, nii et jah. Aga tänan kõikide vaatamast ja kohtumisegi juba järgmisel korral, kui me teeme ühte nendest lubatud videotest, millest ma rääkisin. Nii et veel kord tänan vaatamast ja kohtumisele.